Fjórir eru alvarlega slasaðir, þar af þrjú börn eftir harðan árekstur jeppa og jepplings á Skeiðarársandi í dag. Níu manns voru í bílunum tveimur og hópslysa áætlun lögreglunar á Suðurlandi var virkjuð. Maður sem missti lifibrauð sitt þegar snjóflóðið á Flateyri sökkti bátnum hans segist enn ekki trúa því sem gerðist. Tugir manna hafa í allan dag unnið að hreinsun í höfninni og fjörum við Flateyri. Íbúar á Flateyri bera sig vel og virðast nokkuð bjartsýnir á framtíðina. Til sé að samfélagið hafa staðið þétt saman og eru þakklátir fyrir að ekki fór verr. Ali Khamenei, erkiklerkur í Íran, réðst af hörku að Bandaríkjunum í ræðu sem hann flutti við föstudagsbænir í dag. Hann segir Írans er tilbúin í átök utan Írans. Ísland tapaði með 3 marka mun fyrir Slóvenum í fyrsta leik sínum í milliriðli á EM í handbolta karla í dag. Gott kvöld. Fjórir eru alvarlega slasaðir, þar af þrjú börn eftir harðan árekstur jeppa og jepplings við Háöldukvísl á Skeiðarársandi skömmu eftir hádegi í dag. Níu manns voru í bílunum tveimur og sjö þeirra voru fluttir með tveimur þyrlum Landhelgisgæslunar á bráðamóttöku Landspítalans í Fossvogi í síðdegis. Börnin eru 5 til 10 ára og voru öll í sama bílnum. Fólki er allt erlendir ferðamenn en annars vegar frá Frakklandi og hins vegar Suður Kóreu. Aðstæður á vettvangi voru erfiðar bæði, hvasst og hált. Magnús Geir Eyjólfsson, fréttamaður er á vettvangi slyssins á Skeiðarársandi. Magnús, hvernig eru aðstæður þar nú? Aðstæður eru nú með bærilegasta móti. Lögregla rauk rannsókn á 7. tímanum í kvöld og það er nú verið að fjarlægja bílana af vettvangi. Við ræddum við Svan Kristnisson, varðstjóra hjá lögreglunni á Suðurlandi. Og spurðum hann hvernig aðgerðum í dag miðaði. Það var svolítið tími í viðbragðsaðla því þetta er nú hérna á því svæði sem hann langt er í bjargir. Þannig að það hefur liðið upp undir allavega hálftími þá hann fyrst í koma vettvang viðbragðsaðlinn. Hvernig voru aðstæðar á vettvangi? Það voru mjög slæmar. Það var hann að gler hálka hérna og þegar slysið var þá var mjög hvasst hérna jónalag sko. Hvernig gengu aðgerðir þegar viðbragðsaðlar eftir að viðbragðsaðlar komu á vettvang? Þeir gengu bara mjög vel. Það var farþegi annar í bifreiðinni var mjög illa og mjög fastur í bifreiðinni og tók talsverðan tíma að ná viðkomandi út úr bílnum en annars gekk þetta mjög vel fyrir sig að mínu mati. Þú voruð búin að vera að rannsaka vettvang, er komin svona mynd á hvað nákvæmlega gerðist? Já, það er alveg ljóst að bifreiðin var rekið úr gagnstæðri átt og ráku saman hérna. Og þetta var alveg geysilega harður árekstur. Umferð var hleypt aftur á Skeiðarársand það leiti sem lögregla var að ljúka störfum á vettvangi hálfsjöleytið og var þá stöðugur straumur bíla í vesturátt. En þess má geta að þetta er annað alvarlega tilfelli sem kemur upp í umdæmi lögreglu á Suðurlandi því í gær fannst lík 2 kínverskra ferðamanna á Sólheimarsandi. Rannsókn er ekki ólokið á því máli en það er talið að þau hafi orðið úti í óveðrinu en við segjum þetta gott hérðan úr Háöldukvísl. Kæra þakki fyrir það Magnús Geir og við höldum vestur á Firði því kafarar, björgunarsveitar, menn, Landhelgisgæslan og fulltrúar umhverfisstofnunar og Ísafjarðarhafna hafa í allan dag unnið að því að hreinsa höfnina og strandlengjuna á Flateyri eftir snjóflóð sem sökkti þar nær öllum bátum á þriðjudagskvöld og eyðilagði mannvirki. Sigríður Dögg Auðunsdóttir og Eggert Þór Jónsson, myndatökumaður, eru á hafnarbakkanum á Flateyri og hafa fylgst með í dag. Er eitthvað betur komið í ljós hvaða var nákvæmlega sem fór í höfnina? Nú er til dæmis óttast 2 gáma. Já, það er svona að koma skýrari mynd á ástandið og það sem fór í höfnina. Það er búið að vera svona að vinna því allan dag að rannsaka það. Það var mikill léttir þegar þessi gámar fundust reyndar í maski upp á hafnarbakkanum eða á brimgarðurum öllu heldur reyndar í gærkvöldi þegar að Landhelgisgæslan fór í svona eftirlit. Ástæðan fyrir það óttast fyrst og fremst var mengunarslys sem að gæti komið í kjölfæri af því að annar þessum gáma var fullur af rafgeymum en þannig að það var mikið svona léttir þegar þeir fundust síðan. En við rættum við einn þeirra sem að
misti lifibrauð sitt þegar að báturinn hans slitnaði frá höfninni og fór illa líkur hérna á kvolfi í höfninni. Þorgils Þorgilsson útgerðarmaður, við ræddum við hann hér í dag. Já, þetta er lifibrauð mitt. Þetta er ég með fiskverkun hérna, Flateyri og fiskmarka. Þessi bátur hefur séð mig fyrir hráefni. Ég veit ekki hvað verður núna, þetta er bara atvinnu missir, bara alveg. Ég bara fyrir átti vona dauða mínum en að báturinn fær í snjóflóði. Þetta er bara, þess að ég segi, ég trúi sig ennþá, þetta sé svona. Þorgils var á leið niður á höfn í þann mund sem flóðið fjall. Ég lappa hérna aðeins lengra og þá fyrir ég svona að svepa stömmu eftir bátnum og ég sé hann ekkert, það var bara höfnum og bara full á snjó. Sá ekki neitt. Hann hefur haft samband við tryggingafélagið sem segir að tjónið verði metið þegar búið er að ná bátnum upp úr höfninni. Þið borgið þetta út eða hvað verið gert? Ég held að ég hafa ekkert efnóði að fara að gera hann upp. Það er alveg hreinlínur. Matsmenn frá Náttúruhamfaratryggingum Íslands fara vestur eftir helgi. Á Flateyri er þetta fyrst og fremst þetta alvarlega tjón hérna, eignatjónið í bátunum sem er náttúrulega tilfinnanlegt tjón fyrir þetta sem samfélag og síðan þetta hús sem að lendi í snjóflóðinu sjálfu þar sem að er gríðalegt tjón á því húsi. Auk bátana sem fór í höfnina fóru tveir olíutankar með snjóflóðinu. Stefnt er að því að hífa skipin upp á morgun. Þetta eru nokkuð þúsund lítrar af dísilolíu en hún hvarfast mjög hratt þannig að við höfum ekki eins miklar áhyggjur af því eins og smurolíu eða úrgangsolíu eða eitthvað slíku. Þá getur eitthvað leikið þegar verður að fara að hreyfa skipin þá vitum við ekki hvað gerist. En við höfum gerðar ráðstafanir til þess að olían sleppa ekki út úr höfninni að það verður sett upp varnargirðing. Annarkort höfninni bara lokaði eða þá dregin girðing í kringu skipin sem að verið er að hífa upp í það skiptið. Þannig að við teljum okkur eiga að geta haldið þessi skefjum. Já, hjá mér er Guðmundur Kristjánsson, hafnarstjóri Ísafjarðarhafnar. Guðmundur, þið hljótið hafa aðeins meiri fyllri myndaði núna hvernig verkefnið er, hvað verkefnið er framöndan? Já, það er svona að koma betur og betur í ljós og reyndar komast að því í dag að hús sem er upp á bátahöfninni, það sem er tengi, vass og tengi virki er fyrir bátahöfnina sem varð undir í flóðinu, að það hefur rifnað upp af söklum og er skakt og er sjálfsagt ónýtt. Og björgunarsveitirnar og áhöfnum varðskipinu hafa hjálpað okkur gríðarlega mikið í dag að tína svona lausa rusl hér að yfirborði sjávar og það hefur gekk mjög vel og í fyrramáli þá kemur hér öflugur bátur, Fossnakóngin, sem er bátur sem er að þjónusta Arnarlax í Arnarfirði og þeir eru með gríðarlega öfluga lyftigetu og þeir koma hér og hjálpa okkur að rétta við bátana og köfuna þjónustan sjótækni. Þeir munu fara á fullt á morgun væntalega að byrja á fyrsta bát og við höfum reyndar líka gert ráð fyrir því að við það að ná bátunum og fleita þeim þá geti skapast að því mengunahætta og við höfum kallað til allan þann mengunarvarnabúnað sem til er hér á svæðinu og munum hafa hann hér til taks þegar þetta verkefni byrjar. Þannig að svona helst leki frá bátunum þegar þeir hífið það upp sem að þið óttast að geti valdi tjóni? Já, það er það sem við óttumst. Það er að þegar að olían svissast yfir í tankanum við veltum á bátunum, sérstaklega bátan sem er á kólfi, þegar þá kemur olían í loftvendla og annað og gæti myndað hér mengun en við ætlum að reyna vera vel undirbúnir og til að geta bregst við því. Er þið búin að ná að staðsetja bátinn sem að sökk? Já, kafararnir hafa verið hér í dag með svona fjarstýrða bát, svona, já, ykkur skonar sjávardróna eða hvað þú kallaði og þeir eru búin að taka þrívítamynd hér af öllum botninum í höfninni sem að veldur því að þeir geta raun og veru ekki gengið á hlutunum og húkka í og heldur synda þeim. Þannig að þeir eiga að geta farið bara að vita nákvæmlega hvar allt er sem þarf að ná upp af botni. Þannig að þeir eru svona að vinna sér hægir með því. Þetta dagurinn í dag hefur farið í það að sigla þessum sjávardróna hér yfirborð hafnarinnar til þess að ná þessu þrívítamyndum og
er greinilega gríðilega mikilvægt í þessum undirbúningi. Takk fyrir þetta. Já, björgunarsveitin hafa tekið virkan þátt í hreinsunarstarfinu en þeir eru búin að vera á fullu björgunarsveitamenn hér síðan á aðfaranótt miðvikudags þegar þeir björguðu stúlku úr flóðinu sem að varð undir. Við ræddum við tvo þeirra hér í dag. Þetta er náttúrulega fyrsta skipti í dag sem að skóli og leikskóli eru, þannig að svona kannski fyrsta svona hversdagsleikina fara að taka við. Teymi frá höfuðborgarsvæðinu kom til Flateyrar og tók yfir vettvang í húsinu þar sem 14 ára stúlka bjargaðist. Mér mjög gott að fá utan að koma til aðstofa sem að við finnum alveg fyrir miklu þakklæti og þetta svona léttir bara að við getum fara að huga að öðru og okkur sjálf sem að er ekki mannþörf á. Áfallateymi frá Rauðakrossinum hefur sinnt fólkinu og gerir áfram. Magnús hvetur fólk til að nýta sér þá þjónustu, jafnvel þó því finnist ekki þörf á því. Maður hefur heyrt einmitt frá fólki sem upplifði flóðið 95 að það hafi verið ekki þurft þess, en svo kannski einhver mánu setna það var alveg gæstlega brotna saman. Nokkrir þeirra sem upplifðu hamfarirnar fyrir 25 árum tóku þátt í að bjarga stúlkunni sem var föst í flóðinu í 40 mínútur. Ég skrýði þarna inn eitthvað glugga í herbyggi, einhverju barnaherbyggi held ég. Og þar er nú svo kemst ég út í því herbyggi og þar er bara snjóvegur sem mætir mér, bara alveg frá gólfi og upp í loft. Ef ég sé alveg sver, þá bara vesnaði og vesnaði eftir þessi grófu meira, sko. Og svo bara eftir 10 mínútur hann inni, þá er þetta bara orðið svo gler, sko. Það gerist það, þannig að þetta var mjög yfirþyrmandi, en svo þetta bara heldur áfram og það náttúrulega bara skila sér í að finnum hana loksins, sko. Og við alveg hérna þegar við erum búin að bera hann út sko, þá bara fjallist við fama og grétum þarna fyrir utan húsið sko. Það var alveg, það bara fór fram á okkar björtustu vonum að ná henni úr þessu sko, sem að það leik mjög illa út. Hafið þið getað rætt eitthvað svona ykkur á milli hvernig ykkur líður? Já, við höfum verið duglega að taka utan eitthvað annað bara í sem sagt hópurinn. En svo hittist við í gærmorgun með teimi frá Rauðakrossinum upp í skóla og áttum góðan fundar, hlegið og grátið og bara rætt saman hvernig fólki leið og svo ætlum við núna að hún var að fara að róast þannig að ég held að plani sig að fara í pottinn í kvöld og aðeins að setja saman og gera eitthvað annað og fara þessu galla það verður svona ljúft aðeins að sjá okkur í aðeins öðru umhverfi. Já, fólk hér á Flateyri hefur rætt það í dag, þetta er svona fyrsti venjulegi dagurinn eftir þetta mikla áfall fyrsti dagurinn sem að fólk svona mæti til vinnu og í skóla. En við rættum við fólk hér í plásunni í dag, Elsa María Guðlaug Strífudóttir er á Suðureyri. Já, það er ýmislegt sem að fólk spyr sig að í kjölfar atburða síðustu daga. Hérna á Suðureyri er það ekki ennþá komið fyllilega í ljós hvert heildartjónið er af flóðbylginni sem snjóflóði hérna hinum einn í firðinum hratt af stað. Og það mun örugglega ekki komið ljós fyrir að snjóa leysir með vorinu. Við vorum á Flateyri í dag og þar spurðum við fólk hver þeirra næstu skref verða. Bara er búið að standa saman frá því að fyrsta flóðið bárust, sko. Og bara verið auðvelt að geta leita til allra, geta leita í grunnskóla sem að fjöldahjálpstöðin var og á Gunnikaffi og maður hefur bara fundið því aftur og aftur að hvað þetta er sterkt samfélagið, sko. They've been really pretty intense. I've been watching and experiencing how everyone is handling this, and it's been really extraordinary how everyone has pulled together and just taking care of business. Þeir hafa bara ég bara verið innilokuð í minni íbúð og ekki vogað mér út úr húsi. Ég er búin að hef ekki komist út í 7 daga. Þetta er fyrsti dagurinn sem ég kem út. Erum við bara þungir? Það voru mikið vakað og ég reyndar að séum að reynsa göttunar, moka göttunar og eirinni. Það búið að vera mikill snjór eins og kannski sérð. Það er búin að vera busy ásandi að vera í björgunarstörfum um nóttina og daginn eftir. Þeir hafa verið svolítið skýtnir, fyrst skipti sem maður hefur lent í svona. Já, það var hreikar svolítið stressandi þegar maður heyrið þarna með dótturinnar Hönnusíku. Já, en það var ánægður að allt fór vel. Við erum reyna að taka hugunum okkur einhvers þar annars staðar með því bara spjalla fyrir einhver aðra leiðir. Annars er allir búin að vera stressaðir. Ég talaði við sálfræðingi hvað gerðist og hjálpaði mig dóldi gegnum þessu. Það var aðeins hræðilegt en
Já, maður verður bara að koma sig gegnum þessu. Og hver er svona næstu skref hjá þér? Bara komið fyrir að Flateyri inn í flyttingað og hérna koma að sér að búði í hérna ágætis stand og... Ég er bara ekki hugmynd. Ég er alveg það gömul að ég þarf nú ekki að hafa áhyggjur af því að þeir borgi mér ekki út allavega en það verða með þá sem mistu vinnuna. Ég held að við verðum bara að taka einn dag í einu og ná okkur upp úr þessu og reyna tel ykkur trú það, þetta verði bara í fínu lagi. Þetta fór mjög vel, miklu betur heldur en áhorðist. Óklaraðar ofanflóðavarnir hafa komið til tals á síðustu dögum. Fjármálaráðherra segir að það sé óeðlilegt að fjármunir úr ofanflóðasjóði fari í önnur verkefni en að stundum kalli aðstæður á það. Stjórnvöld ákveðu í dag að endurskoða ofanflóðavarnir. Formenn stjórnarflokkana fóru vestur á Flateyri í gær og kynntu sér aðstæður. Málið var rætt frekar á ríkisstjórnarfundi í morgun. Við umhverfisráðherra munum samanfara í vinnu sérstaklega varðandi ofanflóðasjóð og það er greinlegt að það er nauðsyn að uppfæra eldri áætlanir sem ekki hafa gengið eftir undanfarna áratugi. Við vorum með áform til ársins 2010 og svo voru þau endurnýjuð til ársins 2020 á sínum tíma. Við viljum fara ofan í saumana á þeim málum og sjá hvernig við getum komið með raunhæfa framkvæmda áætlun sem að getur staðist. Bjarni segir þetta tvíþætt, annars vegar snúist þetta varnaraðgerði víða land sem ekki hafi verið farið í og hins vegar Vestfirði þar sem samfélags eigi áfalli og þarfnir stuðnings svo það flosni ekki upp. Eðlilegt sé að íbúar spyrji stjórnvöld hvað eigi að gera. Sem kunnugt er renna eyrnamerktir fjármunir í ofanflóðasjóð sem nýttir eru í annar. Telur ráðherra það eðlilegt. Þetta er auðvitað langt tímabil sem við erum að tala um og hrunið kemur inn í þessa sögu. Stutta svarið við þessa spurningu er nei. Ef menn leggja á fasteignir í landinu, sérstakt gjald til að standa straum á kostnaði við tiltekna uppbyggingu, þá á gjaldið að renna til þess að fara í þá uppbyggingu. En það hefur bara ekki gengið þannig eftir. Það er eðlilegt að það komi ár þar sem að kannski hentar ekki framkvæmdalega séð að nýta allan stofnin, menn eru að undibúa framkvæmdir hanna mannvirki annað þess áttar. En til lengri tíma og að jafna því, þá höfum við skildu til þess að skila þessum fjármunum. Nú ef menn ætla ekki að gera það, þá er það mín skoðan að menn er að lækka gjaldið. Og þá til heim, Ali Khamenei, erkiklerkur og æðstur valdamanna í Íran kallaði bandaríska ráðamenn trúða við föstudagsbænir í dag. Þetta er í fyrsta sinn í 8 ár sem Khamenei stýrir föstudagsbænum. دلقک‌های آمریکایی که به دروغ و با کمال رزالت میگن که ما در کنار مردم ایرانیم ببینن مردم ایران کی هستند. Khamenei tekur alla jafna ekki beinan þátt í föstudagsbænum en hann gerði það í morgun, trúlega til að sýna alþjóðasamfélaginu að íranska þjóðin stæði saman. Mótmælt hefur verið í Teheran og víðar eftir að írönsk yfirvöld viðurkenndu að flugskeyti hersins hefðu grandað úkraínskri farþegaþotu í síðustu viku. Khamenei sagðist harma atvikið en það mætti ekki draga athyglina frá því að bandaríkjamenn hefðu ráðið hersöðingjan Qasim Soleimani af dögum. Khamenei vék einnig að kjarnorku samningi stórveldana við Íran en Bretar, Frakkar og Þjóðverjar hafa virkjað ákvæði í samningnum sem gæti markað upphafið að endalokum hans. دولت‌های حقیر در انتظار این هستند که ملت ایران رو به زانو در بیارن. Khamenei gaf í skyn að Írans her væri tilbúin í átök utan landsteinanna og hann gerði því lítið til að draga úr spennu milli Bandaríkjanna og Írans. Rússar segja kröfur Bandaríkjamanna og Evrópuríkjanna séu óaðgengilegar. Атаран требует, чтобы он выполнял документ, который президентом Трампом был назван самым плохим в истории. И что нужен новый документ. Но Иран должен его выполнять. Все должны подчиниться Соединенным Штатам и не торговать с Ираном, а Иран свои обязательства выполнять должен. Mennirnir tveir sem voru handteknir í maí fyrir að hafa ætlað að flytja 16 kíló af kókaini til landsins játuðu sök við upphaf aðalmeðferðarmálsins í héraðsdómi í morgun. Þeir sögðust hafa haldið að þeir ættu að flytja um 2-3 kíló hvor. Þá sögðust þeir hafa átt að fá 1 milljón króna fyrir hvert kíló sem þeir fluttu til landsins. Maðurinn sem þeir segja hafi verið tengiliður við höfupur smyglsins neitaði að hafa skipulagt ferðina. Þetta er langstærsta kókainsmygl sem komist hefur upp hér á landi.
Sveitafélög eru mörg hver orðin neikvæð í garð hálendis þjóðgarðs og segja að hann myndi skerða skipulagsvald þeirra. Neikvæðastur er sveitafélög í Árnessýslu og á Norðurlandi vestra. Þetta er frumvarp til laga hálendis þjóðgarð og það er nú til umsagnar í samráðsgátt. Frestur til að skila inn umsögn er á mánudaginn, þó nokkrar umsagnir hafa borist inn, jafn misjafnar og þar eru margar. Í umsögn frá Sambandi íslenskra sveitafélaga segir: Andstaða við málið er hörð og telja sveitarfélög sem eiga lögsögu innan þessa svæðis sem fjalli undir fyrirhugaðan þjóðgarð að málið felir sér skerðingu á skipulagsvaldi þeirra. Nýr þjóðgarður er 32% af flatamáli Íslands. Tæplega helmingur þess landsvæðis er þegar friðlistur, þar á meðal Vatnajökuls þjóðgarður. Þjóðgarðurinn snertir mörg sveitarfélög og eru umsagnir misjafnar. Neikvæðust gagnvart honum eru sveitarfélög í Árnessýslu og á Norðurlandi vestra. Bláskógabyggð leggst alfarið gegn áformum stofnun þjóðgarðsins og krefst þess að áformin fari umhverfismat. Sveitarstjórn Hrunamannahrepps segir að stofnun þjóðgarðs á hálendi Íslands eigi ekki að vera lögþvinguð aðgerð. Sveitarstjórn í Rangárþingi eystra undrast það hversu hratt eigi að afgreiða málið. Enn hefur ekki borist umsögn frá Húnaþingi vestra. Áður hefur þó verið óskað eftir að lendur sveitarfélagsins verði ekki hluti af þjóðgarðinum. Einhver sveitarfélög segja að margt hafa verið vel unnið, en ákveðin atriði og fjármögnun þurfi að skýra betur. Umhverfis- og auðlindaráðherra fer nú landið og heldur kynningafundi hálendisþjóðgarðinn. 250 manns mættu á fund í Bláskógabyggð í gær. Mikill meirihluti þeirra sem tóku til máls var áhyggjufullur og andvígur áformunum. Bændur höfðu meðal annars áhyggjur af beitarmálum og stjórnmálamenn af skipulagsmálum. Þá var fundur á Breiðumýri í Þingeyjarsveiti vikunni. Þar komu fram efasendir að stofnun garðsins væri tímabær og fólk benti á að ekki hefði gengið vel með Vatnajökulsþjóðgarð. Ég held að ríkið þurfi fyrst að sýna fram á það að það geti rekið þá þjóðgarða sem það með í dag. Friðlýstu svæðin, umhverfisstofnun og Vatnajökulsþjóðgarður, þetta eru fjársveltar stofnanir og það á bara langt í land. Þá bendir Guðrún á að réttur landeiganda með óbeinum eignarrétti sé til staðar en sé hunsaður. Svo virðist sem það sé verið að drífa sig að stofna þjóðgarðinn til að setja hömlur á orku uppbyggingu. Mér finnst nú svona hálfpartinn að menn sé nú kannski einhver reyna reisa sér einhver minnismerki. Loka þurfti Louvre-listasafninu í París í dag vegna mótmæla. Mörg hundruð mótmælendur lokuðu innganginum að safninu og kölluðu að Mona Lisa og Leonardo væru í verkfalli. En þess er nú minnst á safninu. Að 500 ár eru síðan Leonardo da Vinci lést. Mótmæli vegna breytinga á eftirlaunakerfi Frakklands hafa haft mikil áhrif á daglegt líf í landinu frá því þau hófust í byrjun desember. Samkvæmt þeim verður eftirlaunaaldur hækkaður úr 62 árum í 64. En breytingarnar hafa valdið mikill reiði og ekkert lát á mótmælum þó franska ríkisstjórnin hafi reynt að koma til móts við kröfur mótmælenda. Og þá veðri, það dregur úr norðvestan hvassviðrinu og úrkomunni fyrir austan í nótt, en vestan til á landinu er mun hægari vestlæg átt og stöku él. Það verður fallegt vetrarveður og kalt á morgun og víða bjart, en þó stöku él vestanlands framan að degi. Hratt vestnandi veður annað kvöld, ört vaxandi suðaustanátt og fyrir að rigna suðvestanlands. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og eins og síðustu daga verður handbolti í aðal hlutverki í íþróttafréttum kvöldsins. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson er umsjónarmaður kvöldsins. Ísland er enn án stiga í milliriðlakeppni EM Karla í handbolta eftir tap á móti Slóveníu í dag. Leikur reyndist afar erfiður. Mér er ekkert með betra liðum við, en bara vantaði smá neista. Ég held að það sé aðal punktum. Og norðmenn hafa eins og Slóvenar fullt úr stiga í milliriðlunum og líta vel út. Nóum EM í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Fjórir eru alvarlega slasaðir, þar af þrjú börn eftir harðan árekstur jeppa og jepplings á Skeiðarársandi í dag. Níu manns voru í bílunum tveimur og hópslysa áætlun lögreglunar á Suðurlandi var virkið. Maður sem misti lifibrauð sitt þegar snjóflóða Flateyri sökkti bátnum hann segist enn ekki trúa því sem gerðist. Tugir manna hafa í allan dag unnið að hreinsun í höfninni og fjörum í Flateyri. Íbúar á Flateyri bera sig vel og virðast nokkuð bjartsýnir á framtíðina. Þeir segja samfélagið hafa staðið þétt saman og eru þakklátir fyrir að ekki fór verr. Ali Khamenei erkiklekkur í Íran réðst af hörku að Bandaríkjunum í ræðu sem hann flutti við föstudagsbænir í dag. Hann segir Írans her tilbúin í átök utan Írans.
Og Ísland tapaði með 3 marka mun fyrir Slóvenum í fyrsta leik sínum í milliriðli á EM í handbolta karla í dag. Þessum fréttatíma lokið, við flytjum ykkur auðvitað áfram fréttir á rúf.is og í útvarpinu. Og þá geta menn horft og hlusta á alla helstu fréttatíma í rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi. Á rúf í kvöld. Gettu betur, stjörnustríð. Gamlir keppendur og spyrlar etja kappi í tilefni þess að í ár eru 35 ár frá því að keppnin hóf göngu sína. Vikan með Gísla Martini. Farið yfir helstu atburði vikunar í stjórnmálum, menningu og mannlífi. Martin Læknir er breskur gamamyndaflokkur læknin Martin Ellingham sem með afbrigðum klaufalegur í mannlegum samskiptum. Vera Stanhope rannsóknarlögreglukona rannsakar dularfullt dauðsfall á afskektri eyju. Og á rúf 2 klukkan 19:20 leikur í milliriðli á EM Karla í handbolta.